Alhamdulillahi ala ni'matihi, wash-shukru lahu ala ihsanihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks ami, nago skano manga pagari ami, manga babay ami, manga ari ami sii ko Islam, di maromasay sa kapepemowasa niyan sangkaya olan-olan a babarakatn, na giyangkoto a kinismang ami rkano ko salam na giyoto dn i mababaloy a pada adat ami sii ko di tano di kapakandodolona sangkaya oras imanto, kapapantagan na alas 5, oras alas 5 sii sangkaya opama na darpa tano a Riyadh, Al-Mamlakatul Arabiyyah As-Saudiyyah. Pphanayaw kami mambo ini sa iftar. Na manga oripn o Allahu Ta'ala, pndapati niyo angkaya opama na kala a limo a papadalmn o Allahu Ta'ala sangkaya bolan a Ramadan, ando dn angkaya opama na kapamowasa, giyangkaya opama na miyaka-12 ka oras, na pitigran tano angkoto a opama na pkhababayaan tano. Sangat a kapkhababayai tano sii ko kakan nago so kainom, na nago so manga pd a aya maana niyan na pakabatal ko powasa, na pitigran tano. Na aya bo a sabap oto na kagiya onot paratiyaya tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagiya pitigran tano, na aya matapadalm sii ko pamikiran tano na giyangkaya limo o Allahu Ta'ala a pangnngkn, panginginomn na opama ko papasar rktano o Allah. Na mata-mataan a aya maana niyan na di tano dn katawan o antonaa i mapmbtad tano sii ko apiya tlo-tlo gawii, odi na pito gawii, aya pn o ba makasaolan. Na manga oripn o Allah, na giyanan i sabap a kiyatharo o Allahu Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala sa tig iyan a, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Opama ko bilangan iyo so manga limo o Allahu Ta'ala, na da dn a aya maana niyan na okit a ba niyo khabilang. Di niyo dn khabilang, di niyo dn khaompas so manga limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagiya maoto, manga oripn o Allah, na pd a ndaowan o olan-olan a Ramadan, na igira opama na mboka tano, na mbatiyaan tano angkoto a, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu." Ko oriyan o kapakambismillah tano, na makapasad tano pman, na mbatiyaan tano angkoto a opama na doa, "Zahabad dama wabtallatil uruq wa thabatal ajru insha Allah." Opama na giyangkoto opama na miyaori a doa, na giyoto i opama na pmbatiyaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira a miyakatngkas. "Dhahabad dama wabtallatil uruq wa thabatal ajru insha Allah." Samanoto na opama ko adn a tamr a matatago sangkanan opama na lamisaan tano, na pagonaan tano angkoto a tamr. Ka sonat oto o Rasulullah alayhis salatu wassalam. Pinggolawla niyan oto. Na o da a tamr, na apiya antonaa a prutas. Na apiya maito na batal angka on angkoto opama na powasa ngka. Na mabatal ka angkoto a powasa ngka. Na batiya ngka dn angkoto a dhahabad dama wabtallatil uruq wa thabatal ajru insha Allah. Aya maana oto na miyada so kawaw, nago miyamara so ating, nago miyatanto so balas o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyatanto so balas o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan manga oripn o Allah, doa sangkanan a opama na kaptngkas tano, opama na kasawiti tano pman sii ko pagpr o Allah subhanahu wa ta'ala, a piyapasiyan rktano sangkoto a miyaka-12 ka oras, na pnalamatan tano pman so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya maoto, manga oripn o Allah, na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anda ba ini, pitharo iyan pn sii ko hadith iyan. Isbaghil wudu, isbaghil wudu wa khallil bainal asabi' wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Tarotopa ngka so manga abdas ka. Panarotopa ngka so manga abdas ka. Di asar bo a opama na di ka di pkaramas. Lagid angkoto opama na kaplalasing ka sangkoto opama na manga lima ngka, giyangkoto a manga ai ngka, giya paras ka. Sii ko langon a pagabdas ngka ko lawas, na aya maana niyan na plalasan ka, kna ba giya bo a kapramsan ka on. Wa khallil bainal asabi', nago panogiya ngka so pagltltan o manga, aya maana niyan na manga tindoro ka. Opama na panogin ka a lagid bo a lima ngka, na aya on ka on di sogi. Plalasan ka roo, plompiyowan ka roo sangkoto opama na pota pagltltan angkoto opama na manga tindoro ka, manga kmr ka, nago so manga kmr ka sa ai. Wa baligh fil istinshaq, nago labaw ngka dn so kapanilk sa ig. Igira man oto a panilk ka sa ig sii sa ngirong, na labaw ngka dn a kapanilk ka sa ig. Na pananggilai ngka pn i ba kabalis ka sangkoto a kiyapanilk ka sa ig ka sa kinilabaw niyan. Na inonta bo a tig iyan igira di ka di powasa. Illa an takuna sa'iman. Sangkoto opama na di ngka di kapowasa na asar bo ka miyakasilk ka sa ig sa miyakaisa. Na di ngka dn, aya maana niyan na pnggolawlaan angkoto a mbaba ka tlo ka makasilk sa ig. Ka kagiya an mada angkoto a manga bayanak oway a minioln sangkoto opama na ngirong, odi na manga kalongat, langog a miyaoln on. Na kowan, giyoto angkoto opama na giyoto i sabap a kapanilk tano sa ig. So agama tano a agama Islam na tanto a soti a agama. Tanto a opama na limpiyo a agama a ipsogo iyan so kaplompiyo. Na manga oripn o Allahu Ta'ala, na giyangkanan a kiyatharoa san o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pananggilaan tano mambo igira di tano di mamowasa. I ba aya maana niyan na ba milabaw so di tano di kapakapanilk sa ig. Kagiya maoto na pakaranid na angkaya opama na kowan, kaptngkas tano. Na mbatian tano pn angkaya hadith o Abu Hurairah radhiyallahu anhu, a pitharo iyan, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnah, fala yarfuthu, wala yajhalu, wa in imra'un qatalahu aw shatamahu, falyaqul inni sha'imun marrataini." Rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Pitharo o Abu Hurairah, a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, so a tig iyan so powasa na klong. Ha? So powasa na klong ka. Oway, rnding ka, rnding. As-siyamu junnah, rnding ka sii ko langowan o marata. Laman ka kiyatharoa o Rasulullah, rnding ka ko langowan o marata. Na o ba ka mbabangonan sa walay sangkoto opama na kowan, masa a powasa. Nago o ba ka sayan sa aya maana niyan na da a mlng iyan. O di ba nga di pphakaito a so pd ka. Wala yajhal, o ba nga di pphakaito a so pd ka sa sayang ka sa ignorante, da a plng iyan. Amay ka adn a taw a makipmbono rka, odi na panginsultong ka niyan. Na aya bo tharoa ngka na mataan na di ako aki di powasa. Di ako di powasa. Di ako nga pmbonoon ka di ako di powasa. Lagid oto na pangaliyo oto sa o ba pkhalbati so balas o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Ramadan, nago o ba pkhabinasa so Ramadan, amay ka opama na sktano na di tano di makaprangit, di tano di makapasong sangkoto a di tano di kapamowasa, Sa sii akn bo taman a pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a balasan tano niyan sa mapiya, na ago giyangkaya opama na manga adab sangkaya opama na kapamowasa, na mitataros tano dn sa pkasompatan tano bo ini o miyog so Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.